Yadra vinaka luvena. Yadra vinaka tamana. Yadra vinaka tamata kece sa varogo tiko. Right, right, kini na Makeli, yadra vinaka, dua na siga. Siga cava nikua, re? Nikua na siga Lotulevu. O, Lotulevu, siga Lotu. Ai, sometimes, ai, sa gunu ti oti. Io, io, sa gunu ti. Sa sega, e so na gauna baleta sa oso na vakasama. Io. Sa levu na oso vakasama, na toso tiko na gauna. Ke sa toso tiko na gauna, ke sa maleka vei iko na gauna. Io. That means you are enjoying life, my boy. Io. Kua ni dredre. Na baci lou sama. Right, but kina na Michael. Yeah, we have to teach those kind of things to the young generation. Young generation. Me kemudou me vuli kina. So na gauna ke tamata tukuna boring. Babu, sa sega i young generator. Are, it's just like a small generator, this fella. Kila na small generator, dau engine, dau on vaqo na vaqo, dau off na livaliva na koro. Oh, yeah? Dau on vaqo, dau prrrr. That's a small generator. Ke ko on taka na generator levu, dau brrrr, vaya. Oh, yeah? Brrrr, brrrr. Kila? Rua na kena duidui. Rua na kena duidui ni rorogo, na? Rogo. So you small generator. Ko you making little bit noise right now. But varogo. So na gauna, I'm telling qo na vosa ni vakalougatataki ko iko qo. Qo, so na gauna ko iko na vaqo, ko iko na taubale vaqo, ko iko na oti nomu cakacaka, iko boring, ko iko tukuna boring. Sa dua na siga, dua na siga, cava qo, vavucesa. Io. Ke vaya nomu bula, io, you are not enjoying na nomu bula. Ko iko sega ni enjoy taka nomu life. Baleta ko na ka ko iko caka tekivu na mataka lailai. Io. Na yakavi, you should be wonderful. Chichi. Just call me baby when I'm wonderful. You know that song, ha? Kila, ke ko iko enjoy taka na life, totolo na face. Totolo na, kila vaka na back line, dau toso vaqo, pasi vaqo na polo. Wa, first, second, third, first, wing, score. Right back kini, full back, se bera ni se wele tu ga full back. Wele tu ga full back, sa score tale. Sa score, ha, sa score. Out ga na half back, first, second, center, third, fourth, wing. Se relax tu ga half back, sa score taki tale na polo, sa pasi ni vei iko na polo. Sa taroga tale ko, kani cava qo, are, convert. Qai taroga tale na full back. Sa score the try. Are, already 5 minutes ago. So you have to get on with the life. You have to get on with the ball, catch the ball, me era. Ke cava nomu vakasama. Kemudou na new generator, I don't know what's in you people's brains. A cava ko vosa mada, tukuna mada na ka, kita. Okay, tou, ko cava galu. Ko ratou na young generation nowadays, ko ratou sa kila ga na gadget na talevoni, na computer, ke sa sega i. Tarogi keitou mo na livaliva, keitou sa rawa ni sauma kece vei iko. Maikeli, qo talanoa dina, qo talanoa tiko vei au nomudou draiva. Io. O na dana tamata ka balavu lila. Tamata vaka qilaiso vakalailai. O cei na dana? O Aquila. Ne, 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 turaga ni Matelobau na iTaukei. Ne, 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 na boso, boso sara ga. O, Rupeni. Nei, na draiva boso. O cei na dana? Ajit. O, Ajit. Ajit, Ajit. Io. Keitou da kacivi koya tu ga Ajit na clit. Na, right, right, kina dou tamata totolo na ba. Sega. Qori na, o koya na second name, Ajit. Ajit slash slow boat. Ia, cava sa vosa na boso? Sega, dua na siga, dua na siga koya levu na gauna oqo. Io. Ke dua na tamata gunu yaqona tiko i vale, ko iko na, ko iko sa tiko. E? Kau sa nanuma raks. Sega, ia. No ke ko gunu yaqona vaka iko i nomu vale, Maikeli. Io. Ratou kila ko iko takataka vinaka. Noqu vale, noqu vale sa sega ni taka na gunu yaqona. Sega, au kila, au tukuna wale ga, na so na tamata vaya. Io, io, io. Ko ratou raica vaqo, ira sa tamata qo, ira namu. Io. Vaka ga namu, ba, te not namu qo dengue fever. Ira lako ga mai. Ira lako ga mai. Ira kila iko na voli yaqona. Qo vua na ka e yaco sara ga vei na turaga qo Ajit. Oi. Oi. Ajit the slow boat. Kana? Qai tukuna koya, au veisiga voli yaqona, voli tavako, voli yaqona, voli tavako. Nona vale? Nona vale. Io. Nona neighbour kece lako mai gunu. Ira sega ni so, sega ni cakacaka. So, kila taxi driver. So, caka ga na so na cakacaka lailai. Ia tiko vei ira na, ira io, ira kila. Ira sa namu ga. Ira kila Ajit tamata job vinaka. Sega ni kila koya tale ga scraping the barrel. Io, qai vaqo, ira lako mai, sega ni veilose. Sega ni veicakava dua na ka, ira lako mai, io, bula ga. Dabe. Dabe, talevoni. Oi. Oi. Vosa ga vei na talevoni. Valelai, lako na kona, vosa vei dua na yalewa. Sini dua voli tiko na yaqona, sini dua voli na tavako. Lako mai vabula ga, tiko ga talevoni on. Ko e taki vaqo, pasi vaqo, ira tara vaqo gunu, ira kila na time for drinking, they know, my girl. Time for drinking, they know. But the time to talking, they don't know. Why? Eh? They on the phone. As soon as the besen go katak, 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 ira sa kila na antenna sa taki. Antenna sa on. Okay, on. Radar sa on tiko, right, gunu. Qai tukuna dua na siga. First taki, second taki, ko sa fed up sara ga. Ko sa tara na beseni, tara na tavako kece, loma ni vale, lock-taka na katuba, ratou se wele tu ga i tuba. Boko na cina. Qai bokoca na cina, qo talanoa dina. Talanoa dina, qai ratou qai vaqo, ei, bai, ratou kila, bai, ei, bai. Vaqo qai bai na kena vosa vakalougatataki sara ga. Bai na cava qai off-taka sara ga vakadua, ko e dabe sara ga i loma ni vale, butobuto tu gone yaqona. Ratou vaqo, ei, konji bere. Vaqo kemudou tala ga, talanoa vei nomudou talevoni. Sa vosa na voli nomudou yaqona, voli dou dabe, au na kua ni leqataka, au na gunu yaqona vata kei na watiqu. Sa vosa vakacava ko koya kai Idia vei iratou? Vaqo, अरे तुम लोग बनता ना गाना पिए, अपन ना गाना पियो, खरीदो फोन में, तुम लोग बनता फोन में बात करे, बात करो, हम थक गया तुम लोग से। Fed up. Sa fed up vei kemudou. थक गया, fed up. Sa lako mai sa sega ni voli na yaqona, sa sega ni voli na tavako, sa gunu tiko ni yaqona, sa sega ni talanoa, sa kitaka tiko na phone. I don't want to chase you people, au sega ni via cemuri kemudou. Io, sa sogo na noqu katuba. Au sa sogo na waka nei Noa. Sa vatau sara ga vei kemudou. Sega, ena ko Michael ko sa oti sana ko sa. Ko dua na ka ca ko cakava, re? Qori sa tautauvata dua na turaga sa tiko tale ga kina. Qo na turaga na Taveuni na yacana Seba na. Seba ko koya time ko iko sa lako yani nona bale me gunu ni qona. Dua na rule. If you got your phone, give it to me. Na? I will give your phone back to you after the grog session. Vinaka vakalevu. Me vaya sara ga. Baleta sa sega ni talanoa. Keitou sa lako mai sa dabe sa kitaka tiko na telefoni, vakalailai ko iko dredre. E? Cava sa dredre, re? Dua sa send mai dua na message lasana, dua na video ca, ko iko sa dredre. Seba time ko iko sa lako gunu ni qona nona bale, ko iko sa, if you got your phone there with you, give it to me. I will give your phone back to you after the grog session. Very good, na? Baleta me kedatou dabe me talanoa. Beka sa sega na talanoa na gunu ni qona, beka sova laivi kedatou lako moce. Acha, koi bat na, ia, ia, so ga na talanoa lailai ya, na? Acha, dua na gauna. Ia. Dua na gauna na USP lecturer. Ko e cava qo, qasenivuli, cava era dau cakava, na teaching in Fijian, na cava teaching? O, vakavulici. Vakavulici vei ira na, dua na baleta na ghost. Tivoro. Na ghost, na yalo cava qo, na? Na yalo velavela. Yalo velavela. Sa vaqo sa varogo tiko, veimataqali, kila ni to USP ke? Lecturer. Sa tiko na lecturer qai sa lesoni na siga ya na ghost. Ghost. Yeah. Sa vaqo lecturer. Has anybody seen a ghost? Sega ni bera o ira na tamata kece. Yes. Yes. Me, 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 me. Okay, okay, okay. I know everybody seen the ghost. Vaqo lecturer, myself too, I seen a ghost. Sometimes people, Michael, ira dau raica na ghost, na? Ko iko sa raica na ghost? Na iko sa mera raica. Sega. Vaqo ka, how many people talk to the ghost? Kila so na tamata dau lako mai na yalo vaqo, so na tamata dau via talanoa na, o ira tiko ga era yali. Io. Kila era veimataqali to. Iko lako mai vei cei? Lako mai vei cei? Cava mai cakava? How many of you talk to the ghost? Lave liga o ratou na gang. So na student. Oi. Lave liga vaqo, lecturer. Oh, good, good, good. People know at least seen the ghost, talk to the ghost. I also talk to the ghost. I also talk to the ghost. Sega ni bera o koya. Okay, tell me, how many of you love the ghost? Oi! Kila so na tamata dau taleitaka na mataqali ka vaya, raica na tevoro, raica na yalo vaqo, na yalo velavela, yalo. How many of you love the ghost? How many of you love the ghost? Love the ghost, na? But that one there, sega ni dua lave liga, dua na turaga o Goundar. Io. Ganesh Goundar, na turaga ni Vanua Levu. Ai, turaga ni Labasa beka. Labasa, lave na ligana. Oh, Ganesh, sega ni bera o lecturer, Ganesh. Because only one student raised the hand. Tamata kece vaka e rere. Io. Sega ni dua via love taka na ghost. Dua via love taka na ghost. Tamata, eh? Ko e lave liga vaqo, sega ni dua, Ganesh, come, come, come. Come, come, come to the front, come. Tell us. Tell the class, tell the class, tell the class. Vaqo Ganesh, what, what, what? Tell the class why you love the ghost. Sega ni vakarau, o Ganesh, oh, ghost. Nanuma o yau na goat. Dabe tiko i muri, nanuma sa qo tale tiko na ghost. Io, koya, goat. Nanuma tale o koya dua na story mai Labasa. Story mai Labasa. Tell why you love the ghost. Oh, ghost, sorry, sorry, I thought you said goat. Babu Cameme, namaka ena siga ni mataka, veitokoni kei Vodafone. The future is exciting. Ready? E? Isa noqu sere? Ko sere cava re? Qo na nomu sere makawa re. Mai Gaga. Makare, mai Gaga. Oh, mai Kere, mai Kere. Ne, mai Kere noqu kau ni Meli re. Kau ni Meli. I met the fella at the bus stand last two days. O cei, o Meli? Io. Ko koya sa, ei, sa lako vale ni cakacaka qai loloma na Babu. Are, Babu, Babu, ta friend makawa. Mai Kere. E? Mai Kere. Mai Kere. Qo na matasere na Mai Kere. Vinaka vakalevu, Big Wheel.